palju õnne! Kuidas siis võistlus oli ja kuidas võit tuli? Aitäh! Võistlus oli väga raske. Esimesel päeval algus oli tugev tuul ja siis ma võistlesime peamiselt venelasega kahekesi, kes oli väga kiire. Aga päeva möödudes siis tuul vaikis ja hakkas Poola tüdruk kiiremaks saama ja võitis viimast kaks sõitu, mis tegi punktiseisud väga minevaks. Ütleme, kaks punkti oli vahe ette neljas päeva, aga mina olin stabiilselt sõitnud esikolmikus ja minul mahaviselt, suust halba mahaviselt ei olnud, aga poolakal ja venelasel olid. Ja siis ma pidin täna võitma vähemalt ühe sõidu, et kindlustada neljas maailmameistritiitel ja esimeses sõidus tuli võit ära, et väga õnnelik olen. Aitäh!